Куд бюджетон учреждени, уотӕ газети редакци гъӕуама ӕнхӕст кӕна паддзахадон ихӕслӕвӕрд. Уома газети тираж гъӕуама уа 1200, 1500 экземпляри. Фалӕ цӕмӕндӕр газеткӕсгути нимӕдзӕ тиражӕн е мбес дӕр нӕ фӕууй. Цӕмӕн уотӕй? Чи гъӕуй исаразун, цӕмӕй газети уавӕр фӕххуӕздӕр уа, уой туххӕй газети редакций фарсмӕ ӕрбалӕудтӕнцӕ нӕ республики национ наукон кинугӕдони косгутӕ. Исаразтонцӕ фембӕлд газетфинсгути хӕццӕ. Газет Дигора хуарз газеттӕй. Никки хуӕздӕргӕнӕн дӕр ес. Хуӕздӕр ба уӕд фӕууодзӕй ма си фулдӕр информаци цӕуа. Мадӕлон ӕвзагбӕл финст ку уа, уӕд е бӕрӕггӕнӕн ӕй наци федар ке лӕууй, наци размӕ ке цӕуй ма хъаурӕгиндӕр ке кӕнуй, уомӕн. Ма абони ардӕмӕ ка рбацудӕй, уонӕй алке зӕрдӕ дӕр ӕхсайуй, цӕмӕй газет Дигорӕ рӕстмӕ уа. Ӕнцондӕр уавӕри нӕй рӕстдзийнад дӕр. Куркӕсай ма иронау цӕйбӕрцӕ адӕм дзоруй, удта дигорон науки нези ку банимайай проценттӕмӕ гӕсгӕ, уӕд рӕстдзийнад дӕр хуздӕр уавӕри нӕй. Ма цӕмӕй фӕххуӕздӕр унци еугур архайун гъӕуй нӕ еугурей дӕр. Кӕсгӕй фӕккӕнӕн зӕрдӕ ирайгӕй, фал ӕй цӕмӕй есӕн нӕ хӕдзӕрттӕмӕ, нӕ куститӕмӕ еудӕр бакӕнун гъӕуй. Царди медӕгӕ устур фӕткӕ ниууагъта, еуни ке вдесетӕ, е хъӕбӕр хуарз. Е хъӕбӕр хуарз ӕй, еунӕгдӕр си иронхи нӕ уадзетӕ, фал равналун гъӕуй ӕгас республикӕмӕ дӕр. Еуей мӕ курдиадӕ мӕнӕн, ма кӕд гъӕуй уӕддӕр, удта мӕ зӕрдӕ ӕвӕрун уомӕй дӕр, ма мӕхуӕдӕг дӕр уодзӕнӕн зӕрдиуаг уацхӕссӕг. Афтӕ хъӕбӕр цъумур рӕстӕгутӕ, хъӕбӕр уӕззау рӕстӕгутӕ. Еугуремӕн дӕр уӕззау рӕстӕгутӕ адтӕнцӕ, фал мӕнӕ дигоронау ка дзоруй, уонӕн ба уӕлдай уӕззаудӕр адтӕнцӕ. Абони бони ба ӕндӕр рӕстӕг ӕрцудӕй. Хуцау хуарз ӕма ӕндӕр рӕстӕг ӕрцудӕй. Неке бал неке ӕфхуӕруй, неке бал неке ахӕссуй. Нӕ Конституций финст ӕй дигоронау дӕр, иронау дӕр, табуафси. Ма табуафси зӕгъгӕ кӕми загътонцӕ, уже ӕфхуӕргӕ кӕми нӕбал кӕнунцӕ. Уоми ба дигорон адӕм мӕнӕ как его, Малити Георгий куд финста, фӕкъкъуруйунцӕ. Фӕкъкъуруйунцӕ. Енур азӕй куд лӕдӕрун, уомӕ гӕсгӕ газет, по-моему, 500 с лишним, да? 500 с лишним человек. Ну, чуть Хуцау бӕлахӕй бахезӕд, фал чи бӕлах ӕрцудӕй, чи кӕнӕн, уотӕ хъазар дӕр ку нӕ ӕй. Енур ӕхе еуминкъий патриотбӕл ка нимайуй, Асити патриотбӕл ӕхе ка нимайуй, е гъӕуама, мӕнмӕ гӕсгӕ, рафинса Дигора дӕр, Рӕстдзийнадӕ дӕр, уой ма дӕлӕмӕ дӕр, уӕлӕмӕ дӕр дууӕ газеттӕнцӕ, ма хеуой рафинсгӕй неке фӕммӕгурдӕр уодзӕнӕй. Газет цӕун райдӕдта культурондӕр хузи, фӕззиндтӕй си цӕмӕдессаг ӕрмӕг, е взаги гъӕдӕ, йӕ грамматикӕ фӕххуӕздӕр ӕй дзӕвгарӕ. Мачи бон устур арфӕ кӕнун сабийти еугурсӕн, ӕ хъауритӕбӕл ма ауӕрдуй, уотемӕй йӕ кабинетмӕ ин ку бакӕсай, къохӕвӕрӕнтӕмӕ е уотӕ йӕ алли фарс дзаг фӕууй, е уотӕ ӕновудӕй косуй, йӕ хуарз команди хӕццӕ, редакций коллективи хӕццӕ ба сӕ еугуремӕн дӕр арфӕ кӕнӕн. Газетти хуарздзийнӕдтӕмӕ бахӕссун ӕнгъезуй уой ӕма информацион ӕрмӕгӕй фӕстӕмӕ си фӕууй ӕвзаги туххӕн хуарз ӕрмӕгутӕ. Газет Дигори хӕцӕй ӕвзаг куд нӕ фесӕфа, ӕй дууей хӕсемӕй еу ey, ey. Ӕма мухур кӕнуй нӕ ка нӕбал ӕй, еци устур финсгутӕй абони уӕнгӕ еугурей уадзимистӕ дӕр. Фӕззиндтӕй газет Дигора. И вот махӕй кенӕ фӕндадтӕй куд тагъддӕр рацӕуа газет, уӕхӕн еунӕг дӕр нӕ адтӕй. Фал нур ба газет ка еуей унгти уотӕ ӕгадӕ бунати ӕй, ӕма ӕвӕдзи Эльбруси хъаурӕ ку нӕ уидӕ, хеуӕт ӕвӕдзи цӕугӕ дӕр нӕ ракӕнидӕ. Е сӕ ибӕл рамӕлун, алли къуӕре дӕр газет рауадзун ма чапуйн дӕр бадзорун сабат хуцаубон, значит, Эльбрус фӕууй ӕ кусти. Мӕ десӕй рамӕлун уойбӕрцӕ материал куд тагъд ӕрӕмбурд кӕнуй ма куд рацӕуй газет. Е ма фенхус кӕнӕн, нӕ газет куд нӕ фесӕфа, не взаг куд нӕ фесӕфа не хсӕнӕй, хе уой туххӕй. Арфӕгонд. Иуазгути хӕццӕ адтӕнцӕ нӕ республики мухури ӕма дзиллон хабархӕссӕг коммуникацити комитети сӕрдар Дзгойти Ольгӕ, пусулмон дини минӕвӕрттӕ, нӕ республики зундгонд журналисттӕ, поэттӕ, нӕ республики парламенти сӕрдари фиццаг хуӕдевӕг Къесати Станислав. Фиццагидӕр мӕ фӕндуй зӕгъун, нӕ еудзийнадӕ. Цийфӕнди дӕр ку бакӕнӕн, уӕддӕр хецӕн нӕ кӕнӕн. Хецӕн мах некӕд рауодзиан, фал нӕхе медӕг астӕу ку фӕззӕгъӕн, Ирӕ-Дигорӕ ма кудар ираст. Кӕци комӕй рацудтӕ айдагъдӕр хеуой бӕрӕг кӕнӕн. Адӕми хатт, адӕми хатт еу адӕми хатт. Фал куд дзорис, мӕнӕ дӕ цардиуадзӕг куд лӕдӕрис, е ба еу минкъий ӕндӕр хузи. Мӕнӕ ами фулдӕр зӕгъдтитӕй еу уотӕ игъусуй ихӕс. Ӕз ба уотӕ нӕ зонун. Газет финсунмӕ ихӕс некӕмӕн ивӕрдис. Газет финсунмӕ ӕвзагбӕл, мадӕлон ӕвзагбӕл дзорун зӕрдирист гъӕуама. Уомӕн ма нӕ кӕрӕдземӕн цийфӕнди дзубандитӕ ку фӕккӕнӕн, уӕддӕр гъуддаг размӕ нӕ цӕудзӕй. Нӕ кӕрӕдзей лӕдӕргӕй, уой ма ку лӕдӕрӕн, нӕ цард тагъд рӕстӕги нӕ фӕррӕвдзӕй. Фал зин уавӕри ба кӕрӕдземӕ кӕсун гъӕуй ма кӕрӕдзей уарзун. Има цӕрӕнбон берӕ уӕд, арфӕгонд уотӕ, как всегда, слушаю вас с удовольствием. Нӕ республики журналистти Цӕдеси сӕрдар Хъусати Тимур зӕрдӕ байвардта информацион фӕрӕзтӕй фӕййанхус кӕнун газетӕн. Сохраняются очень важные, очень сегодня актуальные традиции нашей национальной печати. И это очень ценно для младшего поколения, которое получает образец того, как нужно относиться сегодня к родине, к земле, на которой ты живешь и работаешь, к людям, которые вокруг тебя. Вот газета «Дигора», мне кажется, именно этим отличается, вот особенно таким отношением к людям и к нашей с вами маленькой родине, которая имеет огромное сердце, огромную душу, огромную историю. Вот за это огромное спасибо. Мы со своей стороны, как коллеги и на радио, и на телевидении, вот Альбина уже об этом сказала, Постараемся сделать так, чтобы о вас, о вашей работе, о том, как искренне вы делаете свою работу, знало как можно больше людей. Ирӕфи райони Сурх-Дигори сувӕллӕнтти рӕвдауӕндонӕй чи минӕвӕрттӕ адтӕй, уонӕбӕл хъӕбӕр тухгин къохӕмдзӕгъдӕй исӕмбалдӕнцӕ ӕмбурди иуазгутӕ. Нӕ кӕркитӕ уӕлӕ арвмӕ дони уӕзгӕй исковунцӕ, и каурӕбун хори гъармӕ руги сӕхе не вдолунцӕ, нӕ тикисмӕ нӕ къӕбула сӕ кӕрӕдзей ниттонунцӕ. Нур сӕ тач сундӕуа ӕнӕхилӕй нӕ зонунцӕ. Фунаки фун гъар губора, нури доги скаткинӕй, ой хӕццӕ мин тигъдимора, дага-дага чаткинӕй, гъӕуи цӕргӕй чи дзӕбӕхӕй, ка хиледуй, чи гъӕлайӕй, гъӕуи царди ка сгъомбӕл уй, ӕскъудхӕлӕф бӕгъӕмвадӕй, адӕми хсӕн бӕрӕг фӕууй, ӕ хуарзӕгъдау лӕггийнадӕй. Сувӕллӕнтти бацӕттӕ кодта рӕвдауӕндони методист Найфонти Шекъинати Майя. Уой фӕсте ба ӕхуӕдӕг дӕр адӕни раходун кодта ӕ игъӕлдзӕг хабӕрттӕй. Мӕгъӕуккаги хӕццӕ хӕлӕг бацудтӕн нурна. Рафесогашек мадан. Неммавада зож рафестун. Ама зож гормон. Тазар куйдгора газет ба адеогорай 350. Мада неммавада масавден шахаю. Сархаю мадар басу. Эшкера тухум. Allah! Fediyeci kastra müramardı. Hay! عشان يبرم وبرق فتسونا غستوما يغلا الشيخ تخبز بخت سادي خازادي ما قاتي ما تاشمنا عامر كي جخنا وخيتا وبدا فنسوتا ترى хочет укрепить связи с Россией. Магда мазбач бегустуну загон. Афиди мади магда يقولون خرفت бараги барай ёмик инамакежи конца сахея омайда эма хабар фарс халачи саки фурттари хабарта югу кемис канвала чуна бака соначу гажет йоханнайе Мата новости с Дигорских шул. Так, РОВД Ирафского района переименовали Дигори партизанка. Дигорская макаронная супчиковая фабрика выпускает новый супчик Диг Ланч. Марта, в селе Хаждидон открылся новый парк отдыха имени Голоева Таймураза, где плавает в середине вода с фонтаном, где плавает сушеная рыба. Мацутинская скорая помощь не лечит больше оксамидона, так как ресурсы исчерпаны. Опа, ой, даже исчерпался уже. Продается натуральная домашняя арака. Акция «Купи 100 литров араки и получи в подарок чероз печени». Обращаться шелок Иисус просит Госажи. Нӕртон фӕткъуы, нӕ мадӕлон ӕвзаг, йӕ къалиутыл та мин-мин дыргъы хуртау, Уӕрхӕджы фырттау хъахъхъӕнджытӕ мах фырхъалӕй уӕд фынӕй цы кӕнӕм дуртау. Дигора газеты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд алыхуызон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ сӕйрагдӕр мӕнӕн дзы мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хуымӕтӕг адӕймаг, фӕллойгӕнӕг адӕймаг, ӕгайтма уыдоныл ис ӕрмӕджытӕ мӕ дарддӕр дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй хохы ном мӕ уӕлахиз куыд уа, кӕсӕг куыд уа, ӕппӕт Мыхуыры фӕрӕзты дӕр нӕ мадӕлон ӕвзагыл дыууӕ къабузыл дӕр цы цӕуы, нӕ уый та нӕ куысты бӕркадӕй нӕ уды бӕркад фылдӕр куыд уа, йӕ уымӕн кусынц мыхуыры фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ уын стыр бузныг, архайдзыстӕм мах дарддӕр, ногӕй та скӕндзыстӕм. Мӕнӕн мӕ бинонтӕ сӕ фылдӕр дыгурон чындзытӕ, хӕрӕфырттӕ, джигурӕгтӕ сты. Ӕмӕ ӕз дыгурон газет куы нӕ фыссон, уӕд ӕз как бы предаю гадзрахатӕй цӕуӕг Гапбаевы сурӕтыл дӕр, Куырдзебеты Барисы сурӕтыл дӕр. Уыдӕттӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ, ӕз ма сӕ хӕсыл нымайын, цыдӕриддӕр цӕуы дыгурон ӕвзагыл, Ирӕф уа, Сырх Дыгур уа, Дыгуры хабӕрттӕ фӕлӕ Уый ма зӕгъын мӕ бон у, мӕ газет фыссын куы райдыдтам, хъӕуы Хъарман Сындзыхъӕуы, уӕд ӕппӕты фыццаг Сырх Дыгур хуындис, мӕ уый истам. Зӕрдиагӕй кастыстӕм кӕрӕй-кӕрон. Стыр дис мӕ ӕфтауы, абон проблемӕ кӕй ссис Дыгуры газеты хъысмӕт. Уый диссаг кӕсы мӕнмӕ. Дыууӕ районы ис, дыууӕ районы, комкоммӕ дыгурон районтӕ. Ӕмӕ ау иу район мин газет рафыссынӕн нӕу. Рафыссӕм ацы газет, уадз ӕмӕ уа ахсджиаг газет. Бирӕ диссаг ӕрмӕг дзы вӕййы. Ӕз ӕй кӕсын зӕрдиагӕй. Алкӕмӕн дӕр сидын, ацы газет рафыссӕм, ме дзырддаг уӕд. Дуйнебӕл чи ӕгъдӕуттӕ ӕма чи фарни фӕткӕ исфедар ӕнцӕ, уонӕн сӕ хуӕздӕртӕ равзаретӕ, зӕгъгӕ, зӕнхӕбӕл цӕрӕг адӕмӕн уӕхӕн барӕ радтӕ, уӕд сӕмӕ адӕн лӕмбунӕг байгъосиуонцӕ ӕма равзариуонцӕ алке сӕхеуон. Уотӕ кӕддӕр загъта историй фидӕ ке худтонцӕ, ечи устур ахургонд лӕг Геродот. Абони кӕд интернет ӕкуст кӕнуй, уӕддӕр газетти бон дӕр берӕ ӕй нурма. Ӕма ма еу хатт дӕр корун нӕ Иристони цӕргутӕй. Ӕрбалӕууӕн газет Дигори фарсмӕ ӕма рафинсӕн. Газеттӕн ӕрӕфинсуни арханжен бесӕнӕй 350 соме. Газет Дигора рафинсун ӕнгъезуй Уӕрӕсей почти еугур хайӕдти дӕр, удта мухуруӕйгӕнӕн киоскти дӕр.